hati yang bersih, atau dalam istilah Al-Quran disebut dengan qalbun salim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saudara-saudariku, hafizakumullah. Mari segenap umat Islam, pecinta-pecinta ilmu Nabi Muhammad SAW, untuk mengikuti kajian kami Risalatul Mu'awanah yang ada di Masjid Besar Gondang Legi ini pada Jumat malam Sabtu ba'dal maghrib. Mudah-mudahan kita semuanya dipanjangkan umur oleh Allah, diberkahi karena Nabi Muhammad SAW. Usikum wa nafsi bitaqwallah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hadaratal muhtaramin, jamaah majlis ta'lim, hafizakumullah. Pada malam ini kita akan melanjutkan pembahasan dan kajian kitab Risalatul Mu'awanah, yang malam ini sampai pada bab syarat-syarat bertaubat kepada Allah. Kemarin pada pengajian sebelumnya sudah disampaikan tentang pentingnya kita bertaubat kepada Allah, memohon ampunan atas segala dosa dan khilaf kita kepada Allah. Al-Imam Abdullah bin Alawi Al-Haddad menjelaskan bahwa memohon ampun kepada Allah awwalu qadamin yadu'uha al-abdu fi tariqillah. Langkah pertama bagi seorang hamba untuk meraih ridho dan rahmat Allah Subhanahu wa ta'ala. Jauh sebelum kita melakukan taat, sebelum kita melaksanakan ibadah, maka terlebih dahulu yang harus kita laksanakan adalah bertaubat kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Karena ketika kita taat tapi masih menyisakan banyak dosa, maka ketaatan itu dapat dikatakan tidak mampu dijalankan secara kontinu, tidak mampu dilaksanakan secara istiqomah. Ada orang taat tapi tidak beristighfar kepada Allah. Wonten tiyang ibadah dumateng Gusti Allah tetapi masih menyisakan banyak dosa, banyak penganiayaan, banyak kedzaliman, maka hampir dipastikan ibadahnya tidak mampu dijalankan dengan istiqomah. Maka penting bagi kita umat Islam untuk terus bertaubat kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Nah, malam ini yang akan kita kaji, yang akan kita bahas adalah syarat-syarat taubat. Karena taubat menika wonten kalih, wonten taubat sing diterima, wonten taubat sing boten ditampi. Ada taubat yang ditolak pertobatannya oleh Allah, ada taubat yang diterima oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Tentunya taubat yang ditolak oleh Allah niku taubat sing kurang syarat, tidak memenuhi syarat dan ketentuan pertaubatan. Nah, malam ini insyaallah kita akan bahas bagaimana pandangan Imam Abdullah bin Alawi Al-Haddad tentang cara taubat yang benar, kiat taubat yang diterima oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Maka disampaikan oleh beliau, qala al-Imam Abdullah bin Alawi Al-Haddad fi kitabihi Risalatil Mu'awanah
rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi fid dharaini amin. Wa'lam anna taubata la tasihhu biduni tarkid dzambi. Wan nadami ala fi'lihi wal azmi alla ta'uda ilaihi ma'istah. Ngendika Imam Abdullah bin Alawi Al-Haddad di dalam kitabnya Risalatul Ma'awanah, mugi-mugi kita pikantuk barokahi ilmunipun, amin ya rabbal alamin. Wa'lam lan mengertenono sapa sira anna taubata setuhune tobat la tasihu iku ora sah. Maksudnya mboten sah niki tidak diterima. Biduni tarkid dzambi, kelawan mbotene ninggal dumateng dosa. Syarat utama dari tobat harus lepas dari dosa yang ditobati. Menawi wonten tiyang doyan zina, kudu lepas rumiyin saking zinane. Ada orang pengkonsumsi narkoba, pengkonsumsi minuman keras. Lepaskan dulu narkoba itu, hilangkan dulu kebiasaan minum-minuman keras, baru dijalani tobatnya. Boten saged garu-garu, ya tobat ya ngombe, ya zina ya tobat, boten saged. Biduni tarkid dzambi, harus ditinggal dosa yang dimintakan ampun kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Niki syarat yang pertama. Syarat yang kedua, wan nadami ala fi'lihi, getun ing atase ngelakonine dosa. Merasa menyesal, kudu duwe ati getun. Tiang getun niku kan nelongso, tiang getun niku nelongso, eling nang dosane kudu nelongso. Ya Allah, kula kok nglakoni ngeten Gusti nggih, mboten pantes sejatose kula ngeten niki Gusti. Harus ada perasaan menyesal. Ojo sampai bunga seneng, alhamdulillah aku wis ngerasakno. Bangga dengan dosa, jangankan dosa besar, dosa kecil dibanggakan, berbalik akan menjadi dosa besar. Dosa niku kan kata sing sampun dipun sanjangaken dening para ulama, dosa niku warna-warnine kan kathah. Cuma klasifikasi ini niku wonten kalih, wonten dosa ahlit, wonten dosa ageng. Ada dosa besar, ada dosa kecil. Nah, wonten malih dosa cilik dadi gedhe. Kapan itu terjadi? Ketika ada orang membangga-banggakan dosa itu, diketok-ketokno lek nglakoni dosa. Dosane cilik, biasa, bukan dosa zina, bukan minum-minuman keras, bukan membunuh orang, bukan sihir, bukan mitnah tiang. Dosanya biasa.
tapi dibangga-banggakan. Lho barang cilik dibangga-banggakno dadi gede, napa malih dosa gede. Maka syarat yang kedua bagi orang yang ingin bertaubat dan taubatnya diterima oleh Allah Subhanahu wa taala, an-nadamu ala fi'lihi, getun menyesal atas perbuatan dosa itu. Sing nomor kali, sing nomor 3, wal azmi ala an la ta'uda ilaihi ma'ista. Anduweni sejo, punya kehendak, punya semangat ala alla ta'uda ing atase yen to ora baleni sapa sira ilaihi maring dosa maista selanggenge urip sapa sira. Yang ketiga, harus ada janji dalam hatinya. Janjeni ten awake dhewe, wis iki sing terakhir, aku gak kate nglakoni maneh. Harus ada kehendak, harus ada niat yang kuat. Kalau dirinya tidak akan kembali lagi ke perbuatan tersebut. Kados kalau winginan ingkang sampun kula sanjangaken, aja sampai tobat kaya wong mangan lombok. Polane sing kepedesen sumpah-sumpah wis gak kate mangan lombok maneh. Sedeng oleh 3 dina, oleh petang dino dolen nang omahe koncone rujakan kemlecer, kebikin mangan maneh. Ya sengko gampang apa jare engko nedha malih. Tobat sing ngeten iki tobat yang tidak ada kehendak yang kuat untuk meninggalkan. Terus yang pertama tadi, syarat taubat yang diterima oleh Allah, meninggalkan dosa itu wis gak dibaleni maneh, memang dalam kondisi lepas, ojo balik maneh. Sing nomor kali wan nadami ala fi'lihi, getun menyesal, tidak akan melakukan, menyesal atas perbuatan tersebut. Getun eling, getun eling nangis, menjadi kenangan yang suram, bukan kenangan yang indah. Sing nomor 3, al azmi ala alla ta'uda ilaihi ma'ista, punya kehendak kuat untuk menjauhinya, tidak melakukannya selama aku hidup. 3 perkara niki dados syarat utamanya tobat itu diterima oleh Allah. Pun dosa kados napa mawon gedene mun, selagi ini tobat tetap kali Gusti Allah diterima. Mboten enten dosa ageng nalikane dipun istighfari dumateng Gusti Allah. La kabirata ma'al istighfar. Katakan yang Nabi, enggak ono dosa gede lek gelem njaluk sepuro nang Gusti Allah. Walita ibisodiki alamat. Lek pun diterima para rawuh, para hadirin, niku wonten tandha iki. Tetep jenengan menawi menungso biasa, enggak ada dosa. Lah dosa niku wis sampean jalukna sepuro nang Gusti Allah. Tandane diterima napa mboten? Niki wonten. Kan kula jenengan mboten semrap iki diterima apa enggak ya. Tapi alhamdulillah Gusti Allah paring tandha.
Apa tandanya? Di sini disampaikan walita ibisodiki alamatun. Lan iku kaduwe wong kang tobat asodiki kang bener tobate. Memang diterima oleh Allah. Niku wonten tandane. Mangke sami-sami ditelitik, digrayai dhewe-dhewe. Kowe iki winginane dosane sakmono gedene, apa wis diterima apa gurung? Gusti Allah maring tondo. Lek tondo niki ternyata ada di kula jenengan, alhamdulillah, berarti tobat kita diterima. Tapi kalau tanda yang akan kita sebutkan ini mboten wonten di antara kita, sifat-sifat niki mboten enten, kita perlu pertaubatan ulang. Berarti tobat sing winginane ditangguhkan kali Allah. Tobat yang kemarin tidak diterima oleh Allah. Apa kira-kira tanda-tanda tobat itu? Yang pertama, riqatul qalbi, lemese ati. Manah niku para rawuh macem-macem. Nek dawuhipun para ulama, ati niku wonten ati sing mati. Nggih. Wonten ati sing atos. Nggih. Ada hati yang mati, ada hati yang keras. Wonten ati sing lemes. Hati sing mati, hati mati niki dawuhipun Kanjeng Nabi kalkusil maklub, seperti gelas yang tertelungkup. Gelas niku para rawuh, para jamaah, lek wis kadung kuwalik cangkeme nok nisor, wis sampean golek tukang sing paling pinter nglebokno banyu. Banyu niki saged keadah ngeten niki para king sebab cangkeme nok dukur niki, mulutnya ada di atas, akhirnya bisa menampung air. Tapi le ono ati yang sudah mati, itu ibaratnya seperti gelas yang sudah tertelungkup. Maksudnya ya napa dileboni nasihat sing model kayak napa mawon mboten saged mlebet. Law annal Qur'an suyirat alal jibal au kutiat bihil mauta. Al-Quran sampai mengisyaratkan andai kata Quran bisa membelah gunung. Sampeyan maca Quran disebulno nang gunung pecah. Sampeyan maca Quran nok ngarepe jenazah, jenazahe disebulno urip maneh. Tapi lek kanggo wong sing mati atine tetep mboten percados. Makanya jangan heran kalau sekarang banyak orang meninggal dunia, kanan kiri kula kalan panjenengan, banyak orang yang meninggal dunia, ada yang lebih tua dari kita, ada yang lebih muda dari kita, ada yang sepadan kali kula jenengan. Tapi bagi sebagian orang-orang yang hatinya mati tidak bisa diambil iktibar. Sing maksiat tetap maksiat, sing joget nok sandingi dalan tetap joget nok sandingi dalan. Padahal sing mati niku kados ngeten kathahe. Kanjeng Nabi mengatakan kafa bil mauti wa idha, bagi orang-orang yang beriman
bagi orang-orang yang hatinya hidup, kafa bil mauti, cukup dengan kematian, itulah nasihatnya. Gak usah melok pengajian. Ada orang meninggal, meningkat imannya, mendengar siaran orang meninggal, semakin istiqomah perbuatannya. Tapi tidak bagi orang yang mati hatinya. Sing maksiat tetap jalan, sing menganiaya tetap jalan. Iki sing paling bahaya. Paling bahaya niku bukan matinya jasad, tapi matinya hati. Lek matine jasad paling adoh mlebu kuburan, tapi kalau matinya hati akan masuk ke neraka jahanam. Niki hati sing pecah. Sing nomor kali hati sing atos. Kalau bahasa Kanjeng Nabi, al-qalbul qasi. Ab'adun nasi ila rahmatillah al-qalbul qasi. Orang yang paling jauh dari rahmat Allah adalah orang yang memiliki hati yang keras. Keras hati ini boten saged nampi peringatan dari Allah Subhanahu wa taala. Sing nomor 3 niki sing paling sae, riqatul qalbi. Atine lemes. Ati lemes niku isine ati sing lemes saakenan. Tidak melihat seseorang kecuali seakan. Terhiasi di dalam hatinya Rahman Rahimipun, sifatipun Gusti Allah Subhanahu wa taala. Seakan. Sing ditingali selalu menjadi kebaikan bagi dirinya. Gampang ngelakoni keapian, mudah untuk diajak melakukan kebaikan, cepat tanggap dengan ibadah. Niku tandane wong sing atine lemes. Lati yang sing tobat diterima kali Gusti Allah, niku salah satu dari tandanya Allah kasih hatinya lemah lembut. Sing pertama, sing nomor kali wa kathratul buka, gampang nangis, eling nang dosane sing winginane, nangis mular, gak iso turu. Ya Allah, alhamdulillah Gusti, kok saumpama tepak maksiat winginane kula sampean cabut nyawa kula badhe tempundi kula Gusti. Eling ngoten niku nangis. Mular piyambak. Gembeng wae. Maos Quran, ngerti artine Quran titik-titik utawa awake nyempat-nyempat maca Quran boten buru banyak tapi buru manfaat. Didelok maca Quran diwaos artine, maca Quran diwaos artine. Saulan mek oleh sak juz. Tapi dengan artinya, lek wis eling artine mular. Gusti Allah menjelaskan tentang siksa piyambakipun mular. Gusti Allah menjelaskan surga piyambakipun mular wedi gak katut ten mriku. Gusti Allah menjelaskan tentang neraka jahanam mular wedi awake keblowok ten mriku. Nangis maneh. Tumut
pengaosan, mirengaken khutbah, mular meleh. Wonten tiyang sedo mular meleh gembeng. Niki tandane dosa sing sampun dipun lampahi dipun sepunten dening Gusti Allah Subhanahu wa taala. Sing nomor 3, waluzumul muwafaqah, lan anetepi kelakuan-kelakuan bagus. Tek singen mboten nate cepot sing ngempit pitik sing kate diadu. Pokoknya nanti ketok sepeda motor baik pitik. Nanti ketok sepeda motor baik pitik, pitik jago. Mboten badhe disate mboten, badhe diedu. Lho sakniki pun berubah. Sanes pitik sing dikempit tapi Quran. Sanes pitik sing sanes botol sing dibeto tapi tasbih. Luzumul muwafaqah. Sudah berbeda. Style pun beda carane di dalam bergaul. Badhe adzan sampun wonten lebeti masjid. Lek winginane aja meneh adzan. Nggih. Surup niku tasih ten embong. Sakniki pun boten. Ada perubahan positif yang tampak di dalam perbuatannya. Luzumul muwafaqah. Beda wis karo sing winginane. Pun sing nomor sekawan sakniki. Tondone tobaté tiyang niku ditampi kali Gusti Allah Subhanahu wa taala. Wa hijaru kurona isui wa mawatinil mukhalafati, ngedoi pira-pira kanca kang ala. Tiyang maksiat niku kadang-kadang para rawuh lek awake sak temene apik, tapi kadang-kadang ora kenek duduk kanca, pergaulane sing salah. Terus menawi salah pergaulan akhirnya dia bermaksiat, maka pergaulan yang salah itu harus dijauhi. Aku lek kumpul mbek kanca-kanca sing blok kene, mesti aku ditawani ngombe, mesti aku dijak ngedrik, mesti aku dijak ngonsumsi narkoba. Maka orang yang seperti ini harus dijauhi. Aja sampai duwe perasaan aku sing penting kumpul, aku gak ngombe kok. Bu, kapan-kapan katut maneh, Pak. Mboten kira mboten. Wonten susu sak gelas diparingi racun sak tetes, susune dadi racun. Artosipun napa? Kita ini meskipun baik, tapi lek kula kalan sampean gelek lungguh mbek wong awon, mesti kapan hari akan katut awon. Terus kedah dipun tebi. Kita perlu mencontoh Sayyidina Umar bin Khattab ketika beliau sudah masuk Islam. Piyambakipun memang kiat iman. Didugeni tempat-tempat maksiat beliau dulu. Didugeni untuk kate lungguh bareng, mangan kacang bareng, mangan jagung bareng, mboten. Dateng untuk beramar ma'ruf nahi mungkar. Aku saiki wis Islam. Kon biyen tak seret rene. Saiki sebagai upaya penghapusan dosa, kon tak jak mlebu Islam. Tinggalkan maksiat. Gelem apa enggak? Lek gak gelem wis aja cedhek-cedhek aku maneh. Aku wis gak butuh nang sampean, sampean ora usah butuh aku. Lek kaya ngono carane insyaallah tobat kita diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Jangan sesekali menggunakan perasaan persahabatan, gak enak lek gak kumpul. Orang itu harus punya
sibghah lek dirose Al-Qur'an. Punya pendirian. Lek wong apik kumpulane ya wong apik. Boten saged dicampur aduk. Al-Quran sendiri sudah mengatakan at-thayyibin lit-thayyibat wal khabithin lil khabithat. Wong elek kumpulane ya wong elek, wong apik kumpulane ya wong apik. Aku kate dakwah kok. Nah, dakwah nopo? Wong sampean dakwah niku ana syarate. Syarat yang pertama adalah keimanan yang kuat. Syarat yang kedua adalah ilmu. Lah kula jenengan awam biasa ecek-ecek kayak tobat oleh 2 tahun kate dakwah. Dakwah nanti lek gak katut mangke. Dakwah urusannya wong yang punya talenta. Dakwah itu urusannya orang yang bisa melakukannya. Lek sampean gurung cukup dakwah ya awake dhewe. Jangan kesusu. Kate dakwah imane kurang, ilmune kurang. Gurung iso nonton ati kate dakwah nanti. Diselametno awake dhisik. Gak usah mikir dakwah dhisik. Banyak orang-orang yang baru tobat 2-3 tahun kemudian kembali terjerumus masuk ke lubang yang lebih parah lagi sebab alasannya kate dakwah. Dakwah niku wonten tata carane, wonten ilmune. Maka yang penting dilametno dhisik awake. Gak usah kumpul-kumpul karo tiyang sing awon. Kanca-kanca biyen lepas. Kira harus mengambil satu resiko, imsi fi thariqillah. Dirose Kanjeng Nabi, kamu jalanlah di jalan Allah, ora usah tola-tole, ora usah ningali penilaiannya orang lain. Oh, saiki mali sombong kok aku diarani sombong, ya babat diarani sombong. Sing penting sampean diridani karo Gusti Allah. Penilaiannya orang itu seberapa sih? Kula jenengan niku mboten diciptakan untuk ngikuti anggapan orang lain. Kita diciptakan bukan untuk mengikuti penilaian orang lain. Kula jenengan diciptakan untuk beribadah, mengabdi, meraih ridha Allah kalian barokah Gusti Allah. Wa mawatinil mukhalafah, menjauhi ngedoi tempat-tempat kemaksiatan. Nah, biyen maksiate nok endi ojo dicedheki. Aja wis oleh 2 wulan 3 wulan wis mari tobat oleh 2 tahun sik aku tak liwat nok nggenku biyen kangen no. Lek jek ana kangen niku berarti jek gorong tobat kok. Wong kangen. Sik aku tak ndelok ya, aku kangen suarane guyone arek-arek ini. Ya mari ngono ya lungguh. Mari lungguh ya ditawani. Mari ditawani dadi maneh jeruan mek sing winginane. Inilah kula kalian panjenengan harus paham betapapun manusia itu memang tidak ada yang sempurna. Manusia yang istimewa, manusia yang luar biasa itu bukan manusia yang tanpa dosa, tapi manusia yang luar biasa adalah manusia yang sekali berdosa langsung kembali kepada Allah, artosipun tobat dumateng Gusti Allah. Mugi-mugi mawon kula jenengan dening Gusti Allah diparingi panjang umur, sehat wal afiat, dumugi hajat ingkang sae, dan insyaallah kita menjadi abdi-abdi Allah yang diterima amal baik kita oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan mugi-mugi mawon kula jenengan diparingi sehat wal afiat, dijauhkan dari penyakit corona, dijauhkan dari penyakit-penyakit yang benar-benar menjadikan kita tidak kuat iman, dijauhkan dari hal-hal yang tidak diridhai oleh Allah. Amin ya rabbal alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.